Président mtukufu, salam alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yo, amini. Aya, eshamdani pvanu, nde muhimu ya heza pvanu. Nongeze romba Mngu mdjaliye, tsike unu mwando mwiso. Sha, ngarona nao pvanu, randise hazi, na udonana, rone heli endeleao hata rundani, ni marunda ya lazimu ya pvalisa mwazi. Kwezi watukufu, tsidjiwa ndrongoo, heli mwadja pvanu hawidji, ngamdjuze taabu zilio mahalani pia, sha mwone muhimu ya zinu zinu, yapvo namna mwidu wa Mwenyezi Mungu adjaanlie, ritsimtsinza ni twamaa. Sha izo ndofanya, mfurahisheni, zike mfano, amwezo kwa udjatsena ka Mwenyezi Mungu. Kwezi watukufu wa Komori, usonda nyundo pvanu. Ni mwana kasoma Kur'ani pvanu, baheza yandisa, tsiwahitelewa naye. Sabu embo twanise dialogue. Akamba فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا، فاعف عنهم واستغفر وشاورهم في الأمر. Embo twanise mizo nda dialogue. Yo nde hama, ani mtrume wa Mwenyezi Mungu. Kamendo maza ne manamdika, nuka ngorongoa hambapvi, ngofariwa na nyuho, ngowatsaho mtsanganyihe mdje mkentsi mfikiri. Sha pvanu ngaze aya, hadja pvahanu, wamba ughulna, ndo tsopara corruption. Mange tsudjadjwa kambe mwana, mange kwezi watukufu. Pvanu le wenu ya Kur'ani ila, mtrume nda sisi wayo. Sha pvala karongoza usontsi pia hama Kur'ani. Pvanu dialogue radja rayipolitize, sha hata nyinyi, ni mali mtrende mfanye dialogue. Haka dialogue ya hanyu nde muhimu, haka yo ya zitrendwa sha tsi ya bwabwabwa. Yo tsi ya bwabwabwa, yo zitrendwa, haka mndru adjuha yende hondze, ya sobarini, ya foyi mbahaza ya mhono. Pvo katsashi bwabwabwa, wano zitrendwa. Na mwe tsuwona, zidjane faida izo wafanyao, ye mwadja zina kamana zahe, ya shinda zizingare, hauka wo mwana mhuriya, nguwaenshi, ezi tatu zaka. Mange kwezi watukufu, unu mfano muhimu wa siku ya leo. Nitsange ya hapvanu, ziamba kani zinzishia, le dima. Le dima ngamdjuwa hanami, apvo le dima la hula, la dima la zimbo kosu la kosu. Ndo ka mndru kali vanille, mndru kali karafu, nge mndru la karafu, kala mke mustadra nge na mbangu, namba namba ike liwa, ndo ono kati mndru ko, mndru kali la milangi, sha mndru la mbogo, hali fuyapa, hali pardon, hali popai tsena. Sha bati hali popai. Hata mtsangu, mtsangu, ndo mtsangu tsena. Ebe ke kwezi watukufu, pvanu, o duniani hunu, ndrongoo mbili bahi. Bahi ndule na bahi ndulale. Ze mbio ziko zilo pia, zo tsiko mba unge bahi yale, au unge bahi yalale. Hakana mwana wa ajabu. Ya wandru wala matsi za tajiri, zila na mapesa. Na nyumba ndjema na kadha na kadha. Ebu dju hali be na bili ya tsheke, ba tshele de. Ya djaseyo. Adjali le hamani bankatsa, ya le mbogo. Emana tsoka ko hawe ya toshi ya zahe. Ebo ke iyo neema, Mwenyezi Mungu ifanya ni kwangu tsi pia. Ya uka Mungu djo toshi hale zahahe wa mwaliyo. Sha mndru tsulo tsaha sasa. Ni mana kale winu, litsidjidharau. Na djitayarishe, ba entsi yahatru inu, Mwenyezi Mungu harika neema na mkulishukuria bweshele, wandru pia watsumu handza wadje hunu. Numtsaza dju. Baki eza baki ndasi, toka rifanye taratibu ena udjidja pvanu, bayi kangaro djo hawo, sabu yari dje tsena. Hata ba, amfuna dje malala, ngira moka dje udja pvanu. Eka haroha, eka ndo pvili, eka kana mfumo, hata mifumo mili, hau miraru, hau mine, haina namna ndo mrenga, ne taratibu djo fanya, ula mkowa hahe, ne namna ndo kaushinda ya enshi, abo kada mkoka. Wo ndo utajiri mkuu, watukufu wa Komori. Eka rishindi, engwana yo riwana, yapvo ndo pvahanu utajiri wa baki. Utajiri uwo, ndo kanga wa mtsindziyo ne mndru wa zaheni, esha tuanze leo. Ngiyo na ndrongoo, ngasina zo ikhtilafi ne mahala ya saya. Sha ze ndrongoo izo, Mwenyezi Mungu ndazibeha, ha usikitifu, ridjara ndisho zimenya, basi ngo mgadjanda tsena, ribe hara darasoma, na ridjambiye kaa, pvanu rifanya na hindri. Kayiri libadili. Lile ntsi yahatru, itwa uka mfano, harumwa matembezi. Tsifanyiki tu mfano wa utajiri, hatuka mfano wa matembezi. Kena mndru atembee kutoka ndani Komori. Sha pvo nge surke kahidja ngapvo amani. Ye hidja kutoka pvahanu yalale. Nuntsi ya mvua. Yalale pvahanu tsuyo mwana mvua. Abake mvua hunu mndru ndo roha, awazi ayenda. Na mahala ke mwana nyamu ya usiku roha. Wandru wawo kawadja, wakati ngwe ko hunya wa uroha, wabere mwana mvua. Akazo tsi ndrongoo tuzi amishino hawo. Yo nde neema Mwenyezi Mungu alimpa. Yada mule ulizi gari. Wendo mkotsi unu hadani, ndo kaya ngamshe marahaba. Kwenda Macron. Au kaya, hana invité Farantsa, ila ikaya 2019, baike mahameni, rende rishiliana, harumwa mpango unu, ya uka usaidie ntsi yahatru, rende msoni. À l'Élysée, risinya mkataba unu, ridja mwaha uwo wotsena hakubali, ye CEPAC rihantsi Paris, harudi tsena haconfirmé, yala mapesa yala mabotsi bahi, eka mdrumia mdjo mlikani tsena. Asha mbeza kumrumia. Mbeza kumrumia. Asha mtsitso koshoni, bakata kutowa. Ana miyarumia heli rahaba, ngapvadjo kasaya. Wala wakote mapesa, basi pvahanu mna woko, mndru uta usanctionner. Mkwama pesa mkashinda yarumia. Yo aibu. Kartsunika, baada ya hunika kujarumia. Ai, engawe maskini. Mkwama pesa mkashinda yarumia. Hata kutupa tsena. Mega haraka mwaziri, mkentsi, harumwa ya administration hanu, mkentsi namna ukale we inu, emipango inu, ze projet zinu. Na risome ni za mpira. Ikaba msotsi pia mkaushiya. Ze sefaderi, ze fadesi, ta, ta, ezo la. Izo nazirisome, ndo ka leo inu, epese de inu, kari tanziani. Wala wakaurisaidia wao ndo karifanya zo kaza, wo ndo ufahari wahawo. Yapvo wanu ni tsena warisaidie tsena. Rishinde rendelee. Yapvo upande unu apvaka ngaralisao harumwa le dima. Nde neema Mwenyezi Mungu arika le dima. Ya uka ngasina zontsi pia, ngasina mbaino hula, ngasina uhuza. Yapvo leo inu, rifanye taratibu leo inu, eka ngaruhula wo mahandu woterije, katika khiyar, almatu. Sha eka ngasina ya haki kutoka hula, wazungu wamba yo complémentaire. Sha itsi ke leo inu, mbaino hula hatu sha tile de bonza tsahe. Eka ze meli katsuja wakati Covid. Eko pepo si ime mika tuko mti. Ya tuko mandi. Sha, wala hundene mainu ya wana lime mainu ya hula. Emane mainu ha kutuka na rekuza mwanzo hivi. Ko banga saka makubo banga ya daula kaya. Kantoka ulima mundu kuze mahala kuna mahala. Jende ko banga kuja ja kuze kunu. Sha we karisi bisi sinenge marché. Ngondo ziuzisa ka ene da tsiuza ko bala kutoka faida, kutoka faida. Haya, zinu za kwa mtu de rangi. Misha za baba. Mi tsambilwa, randzi halo ka elavani ya hatru, yode lavani ndjema hatru ya kamili. Tsidja tsika shaba za hijro fu ya kwa ziju. Apvo na mwana ukaya, ulala kaya ntsiyo ntiti. Yapvo lazima yesi fasili maungo mantere, kana uko difanisa na ntsizizo. Sha madama ya hatru ya qualité ndjema, yapvo nge ufakari, apvo nge ukana thamani, apvo nge urifai. Sha baada za mbabani, ngarikasao upande, Mwenyezi Mungu apveke msaidia. Ngarikasao upaji, na ukamdangela vani, na karamfu, na ngira hunge mwana tike iyo. Wandru wauna kwa wajiba, waje wa transformer ze produits. Wafanye makashi, wafanye kwa ya Komori, wafanye produit kwa Komori, riunge hazi nike majeni. Ulitse na barera huze mwana mwana kwa kunda. Hakika mwana mwangali, pande shofera sasa marashi. Ebe ya hayo. Basi ke djajo ka litri 10 za la jirani. Na wambe sila litri ndzima de kofanya. Saramu kataro hawa numendo ni lisoro lisota. nde ntsi. Na ndo katarwa nge kuli, wanu kwa hata bibi ya bibi. Donc, si lazima, katsuhundre faida shila rafanya. Wengine manake hazi yo haraka msaidie, rizamba, ngandzo ndzani, Mwenyezi Mungu adjaanliye wananyasi wa Farantsa, AFD wakubali, yapvo yinu neke mfano, harumwa ze transformation, za heze produits durables zinu, yapvo mabeka kwa bezi. Ha? Karisana ni solo waze mfiza hatru, ha? Apvo ngapvo ridjo hula, ngapvo ndo transformer rifanye sardine, ngapvo ndo transformer rifanye nwazi nwazi, riziye, herende kuze pvondze. Badala kari mnane nde fine pvondze, ende aka uheta rulize, apvo silo nidjuliza, hau rihuze, apvo karihuza. Wezi kweza kufa Komori, na amingame, ukaya, Mwenyezi Mungu harandza, nimshukuriye, nawe kanga ridjaze faida ramda zinu, ni neema inu ngaridjo ishukuriya. Raikapitalize, ani raifanya kara faida he ntsi, ha usikitifu, yende ifanye kinyume. Yo ndiyo yarambiya uka eka ngamdja shukuriya, bala ni. Na dhalila shadid. Kati mnika ni neema ngamdja shukuriya. Na ndo kama ikapitalize, mwairumia, e faida he ntsi, e faida he wana hanyu, e faida he maraya, basi ngamdjo le nyumfulani, ne panga risi hune kama Mwenyezi Mungu apvendze. Kaza ngozi ruma la menje msitwa. Si matajiri, matajiri, sha, ewa rende. Ha? Watsungu wa, mkama. Maha 40, wadjashinda hata wa hamsini kana watsungu wa. Wengine tsi jihadayi. Basi ntsi zila hamadi za hatru. Zinu ngoni izo, izo, izo. Sha, hula bese kwa nafanya hadhari, yawe sisi hana nafanya hadhari. Bora ona ratishiya, sha raona, wakomori hamba kakayi wona haushiya. Asante pia nataka ngeko zote. Wenge amongo Mungu, e projet mimi ndje ndjani haraka mwabenzi. Amongo Mungu, randzi leo yinu, wana mlimadji, kame baba heka mnasome ulimadji. Imana kamba hini, nikaha onu mani mbaba heka kundao. Shekale numa na mlimadji, au na mbaba hini ngafanya ugardiye. Bo masihu, yani kwa 15 000. Ndiyaja mlipvele collage, ngafanya ugardiye. Katsina haja ufanya. Shekale wakana, imba hinu mbaba ngura ngura wa ulimadji, ngeni fayihu, abu ma mono hiyo, babu kuna zaidi hana ye, hakamu ya mjo soma na ye, kaja soma za mzi. Bengele mjo handa leo inu, ulimadji hunu, effectivement, ike watoto wa Komori wadjiangaje, e mapesa warenge watinziani, ndio ndifanye zote pia Mwenyezi Mungu apvendze. Ngamwamini kwa wasulu handa hapo, Mwenyezi Mungu tsi dhwalimu, ndio libano kwa Mungu. Yapvo, ekana bali za mahadisi. Apvo bo Msaidie, apvo bo monsieur l'ambassadeur, apvo Amzabudu, ngahimendza la mke kama mahadisi, danya wazee wahatru, wananyasi wa ngosha hatru, wafanya hazi zinu. Mhentsi mkontsi wa uhadisi, hama maendeleo yangu. Apvo kamkantsi yapvo, amdoka mfano mhumishele. Apvo kamkantsi kama hadisi. Yini, apvo kama ndrongo za akiba, ndrongo za maesha. Mhadisi, mvurane, mshindane, apvo ngamwenza. Ndese, amo monka, edoka mfano, ya hatru, swarwa siasa, hekwa baba, tutoka na baoche. Waka mkantsi leo yinu, we Mndzuwani, Ngazidja, Mwali, Maore, Maore, kamkwamenzi. Aya, hala hula, jahu, mwanamshe, mwanamme, mtu mdrazi, koto. Mkantsi ngamtwali yao. Zeno zinu nde faida hatru sontsi pia. Haraka rifanye shawiri, wela pvani itso ndjema, ritsahe sirikali warisaidie. Haraka ritsahe sirikali warisaidie, baka barafanya ndo mkadha, ndo rukundana maesha haya. Basi apvo wandru wa siasa, wadjohela wakahate siasa, ne siasa idjo fayetsi, sha tsi ne siasa hapva pvawedje. Hauka kama ndo siasa idjo faya hawedje kotsi. Wala hata nzamba kwa kumroba kama mrombi. Wakati mngu halala, wakati mngu jihadai. Ikale mwandzo kama kufanya sasa wa hawedje, kutsuwa na mngu jihadai. Sha, hatwari ndo la kuamini ba, atuka kabla kumhadai. Eba ndele wema maendeleo ya ukakentsi hadisi. Za babani za aya za sokoni mwana bana. Wala ra siasa, ra akida, ra mkontsi, unambo mujtama, unambo social, unambo hadisi. Kobobi, kwezi watukufu. Eka tukada ziti, ngauna na jirani, ngauna na mndru kadha kadha. Mtsanganya ndrongo fulani na fulani. Mkentsi mze hadisi, mhundre ndziya ndjema ya upvira, itsidjo taabisha owana wahanyu. Ngiapvo mkontsi unu, neke mfano, apvo pvandre zamba pvanu, Ni madame la gouverneur, ridja, ripara wananyasi wadja rikentsi twali ze ndrongoo za siasa, hau dialogue, hau tsi nde siasa pvanu, eze ndrongoo za maendeleo, pvanu siasa tsi leo, topra rongowe. Pvanu politiki itwa mziani ya développement inu ni siasa. Basi uka rikentsi twali, nge lazimu rikentsi twali. Weke mwali andi ya wapara. Union Africaine wadja, waka mazahidi wao. Waka waziomba. Anga bo djimbo tsilo shika kaweza ba, weza katulati. Wasa wadja, siko djadja katuweza ba, djimbo ilo. Ngani ndabo nika wanda ko djadja. Ngani wali ndao wadji. Ridje, ridje rambe ze ndrongoo za ntsi yahatru. Ezo ridjofanya zifayi wana hatru leo na mau na baada mesho. Eno ngo ndiyo bayi. Kapvatsi ya sasa. Kapvatsi ya sasa na ndiyo, sha rikentsi, rishindane, rihadisi, rione ndziya mdunga hata mezi wa wasushika mwana. Weke wadja wandjana waono, waroha leo, afisi za djana, wamba wadjo redjeka mapara, hawezi bakia siso ka rikentsi, rishiliane, uka, enga mfani hindrini, ngapvo hayina ndrongoo, hayina ndrongoo ngizo wakati wahazo, ngapvo la mfanya pvaha, ngapvo ndjo ulinda, na ndjo ulinda, she muhimu ndo ka rishiliana. Kasi wa Komori sontsi pia, inu katunge ndziya inu ndo faida hatru na ridunge, ngeri za ho wananyasi wadjo warisaidiye. Abo wananyasi ngo waili, ngapvo wandru multilatéral, les organisations, ngapvo bilatéral, na wananyasi wa ntsi, eka ndo wa Farantsa, eka ndo Mashinwa, eka ndo awa Masaudi hao, na Marocain, eka ndo na sina wao, sina maudu, riwapare wadjo warisaidiya, hata ngona, ina mna wani bila kamwe wakati. Mwenga kwa wasulanga haya, inshallah. Ni zio mdogo, recueil za Monsieur Covid, wale monsieur na madame. Na madame ou monsieur ? Covid. Madame. Covid, c'est madame, c'est monsieur. Mwana uke Covid ashinda rupia. Atashinda wazungu. Donc, abone za mzuru vingi, kana baraka Komori. Narendelee, alhamdulillah. Situation ketsi ndziro haku. Sha, eka karidjafanya ze hadhari, yapvo Abdou Kakhutwali. Wandje, izabani madoktera, ngazilekeo. Wandru wa respecte ze masque. Wandru wa respecte ze distanciation. Wandru wende harumwa mashantsho. Haraka, haraka mashantsho. Ndapvale mashantsho yala yo hisa. Yapvo eka kaza hata ya hisa, yapvo rila tsa mapesa. Hawala mnarisaidia, apvo karidja waonore. Eka leo mnarisaidia mahali unatsimi hanga jamia, zo kazirenda. Wenge haraka kwezi watukufu, wandru wende harumwa mashantsho, ritshantshe, Mwenyezi Mungu awaswilishe. Omwaha unu wahisa ke tsari riprotégé ha Mwenyezi Mungu arihafadhwi no wade unu, ili ze ndrongoo ramba pia ndo tsitanziani, mwahani kamwe kabeni janvier. Apvo dialogue inu, apvo leo nde ze mesures tsitanziani zinu harumwa ye problème ya économie, apvo nde émergence, yapvo ndo wandru, Paris, warambia kama wana miliari za mapesa, wandru warere, wandru wadja ha Covid, apvo ka Covid iri mwekalpe, wandru wandru bali mapesa wadje pvanu, ridje, yentsi inu, ritri ha minu za zika kwa benze, izo ro mambuzi wa sabu ka, rikena mori zione, ritwa bazo hafati yake mwa benze. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.